Малалла тӑсатпӑр. Культура министерствин пуҫарӑвӗпе ҫулсеренех Наци библиотеки, республикӑри профессионал писательсен союзӗ тата Чӑваш кӗнеке издательстви «Литературӑллӑ Чӑваш Ен» ҫулталӑкри чи нумай вуланакан кӗнеке фестиваль-конкурс ирттерет. Пандемие пула пӗлтӗр ӑна йӗркелеме май килмен. Ҫавӑнпа та кӑҫал 2018-мӗш, 19-мӗш ҫулсенче пичетленнӗ кӗнекесене хак панӑ. Вулакансене чӑвашла тата вырӑсла кун ҫути курнӑ 153 изданипе паллашма сӗннӗ. Чи малтанах Ҫӗнтерӳҫӗсене экспертсен канашӗ конкурса хутшӑнма тивӗҫлӗ кӑларӑмсене суйласа илсе ятарлӑ список хатӗрлерӗ. Эпир ӑна республикӑри пур библиотекӑна та ҫитерме тӑрӑшрӑмӑр. Конкурс тапхӑрӗнче Чӑваш Енри библиотекӑсем тӗрлӗ йышши мероприятисем ирттерчӗҫ ӗнтӗ кунта. Ҫыравҫӑсемпе тӗлпулусем, вулав конференцийӗсем, кӗнеке хӑтлавӗсем, литература каҫӗсем. Пӗтӗмӗшле вара вулакансем килӗшнӗ кӗнекесемшӗн 70 000 ытла сасӑ пачӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ номинацире суйланӑ. Чӑвашла прозӑпа ҫырнӑ чи нумай вуланӑ кӑларӑм тесе Улька Эльменӗн «Упраймарӑм сана» кӗнекин виҫҫӗмӗш пайне палӑртнӑ. Сӑмах май, Ольга Куликова ҫыравҫӑ ячӗ «Литературӑллӑ Чӑваш Ен» конкурсра халиччен те янӑранӑ. Ҫак кӗнекен пӗрремӗш пайӗ 2012 ҫулта, иккӗмӗш пайӗ 2015-мӗшӗнче мала тухнӑ. Прозӑпа вырӑсла ҫырнисенчен халӑха Вера Савельевӑн «Горькая правда жизни» кӗнеки пуринчен те ытларах килӗшнӗ. Поэзи жанрӗнче чи нумай вулаканни Валерий Раштавӑн «Кушак ҫури» изданийӗ пулса тӑнӑ. Кӗҫӗн класра вӗренекенсем уйрӑмах юратни Ева Лисинӑн «Сапалан, ҫапкаланчӑк» ятлӑ кӗнеки. Аслӑрах ачасем валли Галина Матвеева ҫырнӑ «Мӑшӑр ҫунат» кӑларӑма ҫӗнтерӳҫӗ тесе палӑртнӑ. 2019 ҫулта Чӑваш кӗнеке издательстви пичетлесе кӑларнӑ. Саламлӑр аннӗре сӑвӑ-калав пуххишӗн дипломпа чыслама йышӑннӑ. Кӑҫалхи конкурсра эпир икӗ ҫӗнӗ номинаци йӗркелерӗмӗр. Пӗрремӗшӗ вӑл тӗпчевҫӗ хаклавӗ. Кунта ӗнтӗ литература критикӗсем ҫак кӗнекесене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн чи лайӑх кӗнекене палӑртрӗҫ. Кунта Георгий Талмӑрсан суйласа илнисем кӗнеки мала тухрӗ. Ӑна хатӗрлекенӗ Вера Витальевна Никифорова. Тепӗр ҫӗнӗ номинаци вара вӑл ӳнерҫӗ хаклавӗ. Художниксен куҫӗпе темелле чи лайӑх кӗнеке. Кунта вара Иосиф Трерӑн «Хӗрӗх чалӑш Хӗрлӗ ту кӗнеки мала тухрӗ. Художникӗ Станислав Юхтар. Библиотекӑсем пирӗн питӗ хастар ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак конкурса халӑх хушшинче сарас тӗлӗшпе ӗнтӗ. Вӗсене хавхалантарас тесе эпир ятарлӑ номинаци йӗркелерӗмӗр. Кӗнекепе туслашмалли вулавӑшри ҫӗнӗлӗхсем ятлӑ вӑл. Кунта ӗнтӗ пирӗн Муркаш районӗнчи Йӳҫкасси ял библиотеки, Элӗк районӗнчи Крым-Сарайка ял библиотеки тата Патӑрьел районӗн библиотекӑсен пӗрлештернӗ системи. Унсӑр пуҫне Ҫӗмӗрле хулинчи Геннадий Айхи ячӗллӗ тӗп библиотека. Ҫак библиотекӑсем ҫӗнтерчӗҫ. Литературӑллӑ Чӑваш Ен конкурса ҫак Юрий Сементер ҫырнӑ Сехетсен ҫӗршывӗнче кӗнекепе хутшӑнас терӗм. Ку кӗнеке ку кӗнекепе эпир пӗрремӗшпе иккӗмӗш классем хушшинче мероприяти ирттертӗмӗр. Ачасене чӑвашла тумсем тӑхӑнтартса ҫак кӗнекене кӗнӗ сӑвӑсене ачасем пӑхмасӑр каларӗҫ. Ҫакӑнта ачасем патне сехет те уява хӑнана килчӗ. Ҫакӑ та ачасене хавхалантарчӗ, савӑнтарчӗ.